Dzień dobry. Dzisiaj będzie to ostatni unboxing serii Amazon, ponieważ rezygnuję z tego dostawcy. A rezygnuję dlatego, na pewno widzieliście filmik, jak mnie oszukano ze Swisschampem, który mnie kosztował prawie 3,5 stówy. Dostałem używany, niekompletny, badziewiarski, zniszczony scyzoryk, z którym mam teraz problemy z odesłaniem, z reklamacją. No ale to rozmowa na inny film. Ostatnim moim zakupem jest zakup latarki inspekcyjnej. Bardzo podobną kupiłem kiedyś, parę miesięcy temu, też w Amazonie. Jest to latarka wielkości długopisu o niezbyt wielkiej sile mocy lumenów. Latarka jest aluminiowa. Z klipsem. Klips jest ściągalny, ale trzeba użyć do tego bardzo dużej siły. Jest kółeczko na laniard, którego nie ma w zestawie niestety. Nie pamiętam, czy w tamtej latarce, którą kiedyś miałem, był laniard. Zobaczmy, tutaj jest sama dioda świecąca. Baterię możemy włożyć tędy, czyli zaraz za diodą, albo od drugiej strony, czyli od tyłu. Tak to wygląda. Jest uszczelka gumowa, bardzo cieniutka, ledwo wyczuwalna. Czy tutaj jest? Tak, tu jest taka konkretniejsza, taka porządna uszczelka. Spróbujemy wsadzić baterię, zobaczymy, czy działają, czy ona działa. Niestety to nie jest aż tak nowoczesna latarka, która działa na jedną baterię, tak jak droższe latareczki, mniejsze. No ale zobaczmy. Ok, powiem Wam, że moc świecenia ma bardzo dobrą. Wydaje mi się, że dużo mocniejszą niż w latarce, którą parę miesięcy temu otwierałem i testowałem. Na stronie jest opisane 100 lumen. Tak, dobrze mówię, 100 lumenów. 100 lumenów to raczej nie jest. Na oko nie powiem, bo wiecie, na oko to facet w szpitalu zmarł. Nie, no latareczka działa. Jedna funkcja, tylko włączenie, ale mogę sobie tutaj przytrzymując i popuszczając ten włącznik, na przykład nadawać sygnał SOS. Nieźle. Latareczka jest z bateriami dobrze wyważona. Myślę, że jest niewiele cięższa od takiego długopisu typu Zebra 901. Coś w tym stylu. Klips trzyma bardzo mocno. Szkoda, że klips jest jednostronny, a nie wraca tutaj z powrotem. Wtedy można by było go zaczepić na przykład za daszek czapeczki, takiej baseballówki. Ale ogólnie latareczka jest bardzo fajna. Do przenoszenia w kieszeni, w saszetce, w pouchu. Latareczkę polecam. Cena też bardzo dobra. Ok. To na dzisiaj wszystko. Ostatni unboxing z Amazona. Trzymajcie się, hej!